Proverava sve, Zoran Ivošević, trka je puštena, prva se promolila glava Zofan iz Delajca, ali Ruler of the Path ide napred. No Disco Beats želi da diktira tempo. Disco Beats i Saša Glogovac. Druga pozicija, Ruler of the Path, okreće se preko desnog ramena Mišetović. Iznutra galopira Liso, Tintoretto je u sredini. Yoga Cavaliero je u sredini, s polja Zofan iz Delajca. Disco drži glavu, Ruler of the Path galopira na drugoj poziciji, na čelu je Disco Beats, Ruler of the Path na trećoj poziciji je iznutra Liso, četvrta pozicija Yoga Cavaliero, peta pozicija Tintoretto, šesta pozicija Zofan iz Delajca, sedma pozicija Zvarovski, osma pozicija Feniks, začelje za Mohita. Trku vodi Disco Beats, Ruler of the Path, Disco Beats ima 2,5 dužina prednosti u odnosu na Ruler of the Path, kao da pomalo rukama već stimuliše, okreće se preko desnog ramena džoker Izvan Sakić, jer sa te desne strane galopira Zvarovski. Ovo bi trebalo da bude taktička trka, ali za sada od taktike samo vidimo Disco Beatsa napred. Da li je neko sada poslat, da li je sada Yoga Cavalier poslat da pomogne Zvarovskom, ali Zvarovski lako galopira na petoj poziciji. Mora već da stimuliše rukama Tintoretta Milojević, tamo s polja ko se probija Alića grlo, a ime mu je Zofan iz Delajta. Trku vodi Disco Beats, druga pozicija za Zofan iz Delajta. Prvi Korvači opomene po preci za Jogu, međutim uspeva to da isprati Zvarovski. Beže sada Alićevi konji, iznutra Disco Beats, s polja Zofan iz Delajta. Preskoči prelaz Zvarovski i daje sve od sebe da uhvati priključak sa njima. Diže bić na njega Šašić, iznutra Disco Beats, s polja Zofan iz Delajta, ali potrga se i Italijan, njesi na Zofan iz Delajtu. Disco Beats, Zofan iz Delajt, Zvarovski, Yoga Cavalier. Disco Beats i Glogovac, Zofan iz Delajt, Zvarovski, Yoga Cavalier. Ide Glogovac naprijed, ide Glogovac trči, Glogovac u nagradu, ajde na Disco Beats. Zofan iz Delajt, ponovo drugi, Zvarovski treći, Yoga četvrti, Tintoretto peti, šesti, Mohito. Pekar porodici Alić. Eto, jedan naslednik drugom nasledniku uručuju pekar za trijumf Disco Beatsa, porodice Alić u trci Bombarder.